Peb sawv daws saib na, lawv hnub no lawv caij nees rau peb saib na. Yog ib qho uas txawv thiab peb tsis tau pom dua li na. Sawv daws saib lom zem thiab kuj zoo saib kawg nkaus li, muaj cov hluas nkauj caij nees thiab, muaj cov me nyuam yaus thiab. Ua ib yam li Hmoob lub neej yav thaum ub na, caij mus puag pem teb na. Puag pem teb es kawm mus ua teb ces caij nees mus tshuab raj lom zem, kho siab zim mus xwb na. Hmoob lub neej yav thaum ub ces li no ntag na. Lawv ua raws li Hmoob lub neej yav thaum ub tseem nyob toj siab na. Muaj ib tug nyuam nees me me no na, Hmoob txoj kev lom zem ces kawg nkaus li no xwb na, tsis muaj dab tsi tshaj no li ntag na. Me ntsis deb me ntsis plooj na, tab sis mas sawv daws lam saib. Ib khub me me no cab mus puag tid lawm. No yog ib qho kev xu kuj yog ib qho kev lom zem thiab na, zoo saib kawg nkaus li na. Tam sim no lawv tso nyuj sib nraus ces ib co lawv cov tsis nrau puas tas rov qab los nrau dua no ces cov no lawv phav nplej cia cov no los xu lais kam caij nees rau peb saib ua ntej rau na, kom sawv daws tsis txhob npwj npwj thiab, rau qhov tias saib nyuj sib nraus tib yam xwb ces ua rau sawv daws ub xwb tias nws npwj sai sai no yom. Ces muab lais kam no coj los khab no kom nws thiaj li lom zem thiab sawv daws thiaj li ub xwb tias muaj ntau ntau yam thiab thiaj li pej maij tas li na, thiaj li lom zem thiab thiaj xav saib tas li, xav saib ntev na. No na, peb saib cov tim no ib pab ib pab, nkaus Hmoob lub neej, Hmoob lub neej yav thaum ub na. Nej cov tsis tau tuaj no peb saib los saib li no xwb. Khwv Hmoob tiag tiag. Muaj hluas nkauj caij tib si na. Ib pliag seb lawv puas tso dhia ceev ceev rau peb saib na. Cov nees no los lawv fwv zoo tas tas na yom, xam maj los liaj ib thiaum li. Nyiaj Thoob los yog tias Nyiaj Thoob Lauj los nyob Noom Pos na, koj nyob qhov twg lawm? Tus yog koj los yog tsis yog leej twg tus nyob tom Noom Pos na? Lawv tso ceev na. Yog qhov zoo nkauj kawg nkaus li na. Nej cov li lais li cas kav tsij ua mus na, nej cov nees na, lawv tseem tsis tau cab nyuj los. Ob tug nrab txoj kev yom. Hluas nkauj tib si. Hav tiag tiag. Tus yawm ntxhais txawj tsav na yom, nyob ntawm yus tsav thiab yom. Zoo tiag tiag. Zoo tiag tiag, lom zem tshaj plaws li. Tsis paub tias nej puas lom zem, tab sis peb lom zem kawg nkaus na. Peb tuaj saib kiag. Koj tus loj koj tus dhia tsam no. Tus hluas nkauj no tus dhia cawv, pob tw tsis cuag, pob tw tsis cuag nees li. Zoo kawg zoo kawg, lom zem kawg nkaus na. Lawv txawj txawj tsav ces tsav yug caij tsheb cav li os. Tsav yug tsav tsheb cav li os. Xav kom mus sab twg tau tas li. Lom zem, lom zem. Tus phooj ywg Npiam Muas na, koj los tim lub hauv paus ntoo tim os, peb cov nyuj sib nraus tim no. Khiav tig rov qab na, no na. Nyuj cav nrau koj tus no koj kam los tsis kam los tim no. Tsam tag kis ces peb nrau cov tshiab ces cov yuav tshiab lawm, li cov nyuj tsis tau nrau tsis tau rau peb sawv daws saib tsis tau kiag mas tsis zoo siab kiag li na. Los lawm tim no saib, phooj ywg Npiam Muas na. Rov qab tso. Yog li ntawd, los txog xub thawj no thov caw tus phooj ywg lig zog lawm los tsis ua cas yog qhov no thov zam txim thiab rau peb tswv cuab ntawm no thiab cov nyuj sib nraus thiab xav tias yuav muab koj tus nyuj nrau rau hnub tom ntej tab sis tus phooj ywg Vam Lauj Lis nyob Xias Mis nws ho tias nws yuav rov qab mus tsev lub sij hawm sai nws rau qhov tej zaum nws yuav rov qab mus thauj ib tug nyuj tuaj nrau rau hnub vas thib 1 no ces yog li ntawd thov caw tus phooj ywg Vam Lauj Lis nyob Xias Mis, koj mus cab koj tus nyuj tuaj rau ntawm lub vaj loog nyuj sib nraus no tuaj nrau nrog tus phooj ywg Lub neej yav thaum ub ces mus pem tej toj roob hauv pes ces yeej caij nees no mus liaj teb xwb na. Lawv xwb xaus li no xwb na, kev caij nees hnub no. Cab neb ob tug nyuj los nrau rau hauv no rau peb sawv daws tau saib na. Yog li ntawd kev caij nees los yog kev caij nees los yog hais tias mus lawm, yog li ntawd tus phooj ywg Paj Kos Yaj nyob lub zos Laj Khuais thiab tus phooj ywg Lis Lauj, neb ob tug nyuj neb puas tso rau peb saib los tsis tso? Yog neb tso rau peb saib no ces cab rau hauv sav rau peb saib tam sim no na. Thov caw tus phooj ywg Paj Kos Yaj na nyob lub zos Laj Khuais na, koj cab koj tus nyuj los hauv tshav los nrau nrog phooj ywg Kub Lauj nyob Vus Nkhas tus nyuj liab rau peb saib lub sij hawm sai sai tam sim no na. Yog li ntawd thov caw tus phooj ywg Nyiaj Thoob Lauj Li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua ib chim ntxiv na.